Shooshankete angasi yogeeshsha diriirte no reyote diikkiteona heeshshote massagganno rahe dibagannohe ati bagittorono dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno Yesuusi baxilleho cubbinkera reyino ammannisiha ikkiro lubbote xagicho Maganu shaqqilleho mallada degenneho. Mootichi baxantinoe roduuwi amuwinna annuwi ayirraddu macciishshaanonkenna daa''ataanonke hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassamihu hekko Maganu eltoyi konni dani Maganu qaale xiinxalla hananfummonkuyi Maganu addi asse maassi'rayi techono mittimma Yesuusinni yaanno sasu agani birxichinni tenne lamala xiinxallo haa'ne shinqoommo aninna Pastor Beyyene Baraasihu. Techo honsikki xiinxallonke birxichi yaannohu lowo geeshsha ammansiisawo taje yaanno. Lowo geeshsha ammansiisawo taje. Yesuusinni afi'noommo mittimma lainohunni dagate baalaho lowo geeshsha ammansiisawo taje maatiro Mootichu elto yitewo xiinxallineemmoha ikkawo. Techo xiinxallonke hanafankera albaanni Maganu addi asse kaa'lannonke gede Pastor Beyyene Leyo Magano huucci'neemmo. Maganonkenna annanke galatunna ayirrinyu guweenyu hige hige ate Maganinkera ikko ati kaayyo yiteennanke xa tenne yannanni mitteenni gamba yine ate qaale xiinxalline wolootahono sayinsammora tenne kaayyo yoottonke daafira galaxxineemmohe. Qaalikki hunda saafami wote Qullaawu Ayyaani saafamiho Qullaawu Ayyaani sokkaati qaalikki. Xa tenne saate taaga qaalekki uyihu Qullaawu Ayyaani mereeronke ikke oosokkira qaalikki tattiro kulanke gede huucci'neemmohe. Ati addi assite maassirinke tenne yannatera sayinse uyineemmo Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'mi. Amiin. Pastor Mootichu batise maassirohe techo xiinxallonke qummeessi leellahu Yohaannisi Wongeeli haaru gondoori giddo yaate fooliishsho tonaa mittetenna ontayina mittenna lamete aana nooha ikkawo. Maganu qaali togo yawo. Tenneno coyi'rinohu umisi diikkiho. Kayinnilla hakko diro liqa kahinaate qeesootu murricha ikkiho daafo Yesuusi dagate daafira reyaanno gede himana coyi'ri. Dagate daafirano calla diikkiho. Kayinnilla fincantewota Maganu oosono mitteenni gamba assawonsa gedeeti yawo. Tenne hedo aana addi addi hedo kayinsayi Pastor Leo hasaambeemmoha ikkawo. Mootichuno addi asse maassi'raanketa ammanneemmo. Pastor umi xa'mo'ya ikkitaahu Yesuusi masqali woroonni hanni ammananote mittimma daafiraati mittimma Yesuusinni yaanno bayiru birxichi aanaati hasaambayi hee'noommohuna techo birxichinkeno lowo geeshsha ammansiissawo tajeeti yaannohuna hanni tini lowo geeshsha ammansiissawo taje Yesuusi masqali woroonni mayyaate konne aana hedo kayisattonke. Mittimmate daafira hasaambeemmo wote xa ninke hasaambayi hee'noommohu beetekiristaanete mittimma daafiraati. Ammanaanote mittimma daafiraati. Beetekiristaanete mittimma wole elto gede Maganu eltooti. Lowo elto no Maganuwii afi'noommoti kiirre tunqeemmokkiti Maganu callu uyinonke elto yaate. Beetekiristaanete mittimma Maganuwiinni dagganno eltooti yaate. Anga kayinse hanni xa mitto ikkinammora hasidhinayiri me'eho yineenna anga kayinse baqqa xaanni kayinse mitto ikkino yine yinoonni daafira daggaa mittimma dikkitino. Mannu wodani busha umu baxaanchooti. Beetekiristaane dangihu gedensaanni nafa wo'muyi wo'ma disoorrama. Kunnira umuyi ka'ne hanni xa mitto ikkino yine coyi'noyi daafira mitto ikkino yine wossannoyi daafira mitto ikkate didandiinanni. Ninke wo'naalle loosinkenni mitto ikkate dandiinanni. Na mitto assaankeho Kiristoosi masqalaati yaate. Masqalu widoonni daggawo mittimma. Kiristoosi masqali kae mitto assawote hatti mittimma halaalaancho mittimma. Kiristoosi Yesuusi ammanne cuuammummo wote mitto ayyaana adhinummo wote baalunkunni cubbo loonsoommo cubbinkera maaro mitteenni adhinummo wote tini guddaye tini togoori gamba yee mitto assanke yaate. Kiristoosinni Kiristoosi masqali mitto ayyaana adhanke cuuamanke Yesuusinni Qullaawu Ayyaani cuuamanke uyinoonke sokka haa'ne alamete fushshine haa'ne tenne alame haa'ne ha'neemmo sokka kuni baalu gamba yee mitto assaanke yaate. Qeesootu murrichi mayyee coyi'rayi nooro nafa hedikkinni lowo geya xaqqamaarichu coyi'nohu. Afikki masaalo coyi'riyo, diafe coyi'riyona, di masaalo coyi'reemmo yee coyi'riyona Maganu coyishiishiyosiha. Maganu ayeno xaqqa'mate dandaanno. Mayyii Yesuusi isi albaa uurre no kassanseenna daye daga baala reyitankunni daga baala reyitankunni mittu dagate daafira reyiro woyyanno. Yesuusa shaaraati yaate. Yinori halaaleho. Isi iso Yesuusira yee no manna qarramino coyi'ra hoogiro yinori halaaleho. Baalu reyankunni Yesuusi reyiro woyyaho. Yesuusi reennaati. Yesuusi masqalinniiti baalu mitto ikkinoommohu yaate. እና hakku Yesuusi baalaho reyino Yesuusi isinni ammantewore baala mitto assiyo. Hawaariyawu Phaawuloosi Efesooni maxaafira mitte lamalate kayise 10 geeshsha noohura aana mayyaanno baxammo beettisi widoonni eltosi batinyi gede mundeesinni assinoonnita woxxamanke afi'nummo yaate. Elto batisinke, egenno batisinke. Hakkuyi gedensaanni 12 kiiro aana konne assinohu mayiraati yaannote hedosi iima nooreno uulla nooreno mitteenni gamba assaraati. Maganono mannano araarsaraati. Maganonna manna calla ikkikkinni mannano mannu ledo araarsaraati. Tenne assinohu yaanno. Baxammo beettisi widoonni qole eltosi durumma gede mundeesinni assinoonnita woxxamanke afi'nummo. Ninke anni Maganu dureessa. Eltote dureessaati. Di durumma di jiroonni saca hatti noosita gurisante baattote woroonoti worqeno birruno baalu isoona hakkoye calla ikkikki eltote dureessaati. Goofiyoosi dinayi aanno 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 maalinkera ikkaare ayyaaninkera ikkaare baala aanno oyeenna di goofaasi. እና hakuyinni ka'nohunni goofimarchoho beettoseenna beettisi mundeewu Ninke woxxiteennanke cubbinkera maaro afi'nummo yaate. Xa baxammo beettisinni woxxinoonninkeri elto batinsoonninkeri cubbinkera maaro afi'nummori baalu anino ki'neno hattoreeti yaate. Baalu bire cubbaataammaho, baalu bire ba'noommoreeti. Beettisi mundeenni isi woxxeennanke dangoommoreeti mitto mannaati yaate. Ayeti gatisaanchikki Yesuusaati anehu. Ate gatisaanchina ayeti Yesuusaati. Ayi woxxeennahe gatitto esi Yesuusi mundeesi woxxeennahe gatitto. Anino hatto. Maaraate hakku mitto assaanke yaate Yesuusi masqali baro cubbaataamma cubbinkera maaro ee baata hasiisaankere mundeesi woxxe gatinsonkeri baalu ninke mitto assaahu Kiristoosi Yesuusi masqalaati yaate. Qeesootu murrichi Qayyaafi nafa afikki masaalo coyi'nokki Yesuusi baala hore mitto assaataati coyi'no yaate. Mootichu basse maassirohe dancha gede assite xawisoottonkehu halaale coyi'rate ikkiro kowiicho lame guma coye seekkine buuxe sa'a hasiissaanke wonaatiichohuno Maganu qaali halaalenna bayira ikkeereen mittu Maganu mine techo mannu addi addi coyinni babbaxxinoha ikkara dandawo. Afoo tidhiyo afiinni addi addi afiinni afoo tidhiyoha ikkara dandawo, addi addi woga daara dandawo, addi addi poletiku laooshshe heerasira dandawo. Kayinnilla Yesuusinni hakkoye baala roortiyo mittimma noonketa anfe Yesuusi masqali bayira mitto assaankeha ikkara hasiisawota Maganu qaali kulaanke. Layinkihu kuni qeesootu halaqichi assiyo coyeeti. Halaale coyi'rate ikkiro isi hasatto Yesuusa shaateeti. Dagate mereero cancu ka'anku mannu hasi'riyo ikkiro ikkanku mittu isi reeroma ikkaa yaanniiti no isi hedoyi. Kayinnilla Maganu qaali kulaanke woyite wona qeesichuno kayisinte gede himana coyi'rayi no. Halaalinta Maganu hedo coyi'rayi no. Yoonaasino la'neemmo woyite Nennewe soyinohu giwe Terseesi ha'rinota la'neemmo. Yoonaasilla giwe Terseesi ha'rona Maganu hedo kayi digattino. Halaale coyi'rate ikkiro Yoonaasi wayi giddo tugguri nafu Terseesi doogo hadhayi noo mannooti Maganu affino ikkiri goofimarchu hatti bubbe hakku dambali uurreenna Maganu Yoonaasi wayi giddo tuggara hasi'rinota buuxxu gedensaanni hasidhaawa iillitu gedensaanni Maganoho kakkalo shiqishshu yaannoha Maganu qaale la'neemmo. Yoonaasilla Maganoho disoqqameemmo yoona Nenneweno harasi digattino isi hediyokki manniwa nafu Maganu bayirreenya leellishinota la'neemmo. Halaale coyi'rate ikkiro ninkeno teyo Maganoho soqqamanke digattawo. Kayinnilla Isaayyaasi gede Phaawuloosiuu gede ane soye yinayi banxayi soqqamummoro lowo atoote afi'riyoreeti. Gimbayinna bunshete kayi Maganu hedo digattaana Maganoho soqqamanno. Paaster Mootichu maassirohe layinki xa'mo'ya ikkitaahu araarshu soqqansho yaanno Maganu qaalina mittimma lainohunni araarshu mittimma abbaata anfoommo. Kayinnilla ninkera noonkete araarshu soqqansho maatiro xaano xawisattonke Paaster. Tini hee'noommo alame egennantahu olu alameeti. Hee'noommo alame olu alame giddo hee'noommo. Gibbote giwanshote cancu alame giddooti hee'noommo. Kawaano ka'aano macciishshineemmohu baalu olaho gibbote canco ku'u ku'uyi ledo yaate. Hakku kawote xa beetekiristaaneno hakki dibaxxiteyo beetekiristaaneno kisiyo yaate alamete ikkaarichi alamete ikkitawo gibbonna canci beetekiristaaneno alamete giddo noota ikkiteyo daafira beetekiristaaneno kisiyo. Beetekiristaane kisiyo ninkeno gillenke mitto mittonka kisikki disai. Baalu kisammoommo yaate. Ikkollana tini gibbonna cancu hegerera qeelte diheedhanno. Maganu loosu aanaati no. Maganu cubbo abbiyo badooshshe hunate keere aate loosu aanaati noohu yaate. Phaawuloosi Efesooni 2 13 14 geeshsha nooha la'neemmo wote Kiristoosi masqali Ayihudootunna wole daga mereero keeraanchimma abbiyota mittimma abbiyota kula. Kiristoosi masqalaho sutamasira albaanni Ayihudootunna wole daga mitteenni difoltawo, mittee dittawo, mittee diaggawo. Ayihudootu wole daga kissuro xurtewo gede battabbewu gede assite kiirtawo daafira Ayihudootu wole daga ofoltewa nafa diofoltawo. Xa Kiristoosi wongeela macciishshite wole dagano Ayihudootuno Kiristoosi ammantu gedensaanni su'minsa soorrame kiristaanaho yini yaate. Mittu manchi kalaqami lamunku mitteenni gamba yite mitto ikkite mitto wole haaru manchi kalaqami yaate. Su'minsa maati? Kiristaanaho. Ayihude ikkite Yesuusi ammanturino, Ahizaabe ikkite wole daga ikkite Yesuusi ammanturino, Yesuusi masqali mitto asseennansa mitteenni ita, mitteenni aga, mitteenni faarsira maala'linanni coyeeti yaate. Xa ninkera ronsoommore ikkinoommo daafira mittoreno lawe dileellanno. Insara kayi loworichooti. Kunnira woroonni mayyaanno 12 na 13 kiiro aana layinki fooliishshora Efesooni ki'ne bashsho xeertidhine heedhinanniri yaanno wole dagara coyi'ranni Ahzaabete coyi'ranni ki'ne bashsho xeertidhine heedhinanniri Kiristoosinni ikkitine Kiristoosi mundeenni gamba yitinoonni. Ayewaati gamba yitinohu? Majammara balaxxe Maganuyiwaati gamba yitinohu. Maganuyiwa gamba yituhu gedensaanni mimmituyiwa gamba yitu yaate. Ayino Maganu ledo mitto ikke wolu ledo giwamate dandaanno. Maganu ledo noo mittimma wolu ledo noo mitto assitaanke yaate. Magano baxaahu woleno baxaaho yaate. Ani Magano baxeemmo yaanni wole giwate didandiinanni. Mittee haraarichooti. Ku'u ko'ee giwaho mikinaati Maganu ledo mittimmasi ba'ino daafiraati. እና ki'ne bashsho xeertidhine heedhinanniri xa Yesuusinni ikkitine Yesuusi mundeenni gamba yitinoonni yi gedensaanni mayyaanno isi keerenkeeti እሱ ሰላማችን ada isi keere aannoha calla ikkikkinni isi umisi keereho. Iso ammana keere adhate yaate. Iso Yesuusa adha keere adhate yaate. Yesuusi mininkera ei yaa keeru ei yaate. Yesuusi heeshshonkera ei yaa keeru ei yaate. Keeru eaa wote gibbo giwansho dino hedo soorrantu yaate keeru eihu gedensaanni. Hashsha gonxayi wote hedonkera daannohu keereho. Soodo gonxoonniwi ka'nayi wote hedonkera daannohu keereho. Wolu ledo mittee loonsayi wote keereho yaate. Keeru ceaanke yaate. Yesuusi heeshshonkera eaa wote. እና isi keerenkeeti. Isi keerenkeeti. Ayihudootanna wole daga mitto asseyo Yesuusi xa beetekiristaanete zaretenni gosatenni gare kiirtayi babbadantewore baala mitto assate dandaanno Yesuusi heeshshonke giddo yaate. Hakkuyi gedensaanni xaano hawaariyu Phaawuloosi layinki Qorontoosira 9 fooliishsho 12 kayise 21 geeshsha nooha la'nayi wote mittichu manchi Kiristoosi ammaniha ikkiro haaro kalaqamaati. Haaro kalaqamaati. Hakkuyinni kayise Maganu Beettisi Yesuusi Kiristoosi widoonni asse araaraminonketa kule ki'nerano araaru sokka uyino'ne yaa. Isi ninke ledo araaramihu gedensaanni ninkera uyinonke sokka araaru sokka. Hadhe. Hadhine araarse ayenna aye mannanna Magano araarse. Mannu mannu ledo giwamino mikinaati Maganu ledo giwamino daafira. Maganu ledo noo mittimma ba'ino daafiraati. Mimmitu ledo noo mittimma ba'inohuna martine mannanna Magano araarse. Ninke ninkera kiristiyaana Magano ammannoommorira uyinonketi sokka araarsineemmore. Xa tenne sokka macciishshitinanni heedhinoonni. Ninke loosi araarsate. Araarsate. Ninke didaanyoota. Difarandeemmoreetina araarsineemmoreeti. Loosonke loonsanni hee'noommo, araarsinanni hee'noommo beetekiristiyaanenke giddo. Hizbenke mereero. Araarsinanni hee'noommonso gibbo kalanqanni hee'noommo. Mittu mittu araarsa atte agure sammi yoommero nafa woyyatena. Wolete araarsateeti soqqammo. Maganu ninkewi hasi'raati araarsate giwammoha. Hattee nafa iilla hoongummoro Maganu hedo hattee nafa araarsate iilla hoongummoro mitu mitu gibbo kalaqaahu, gibbo kayisaahu, gibbo kayisaare tsaafahu, gibbo kayisaare hasaawahu wo'miyo beetekiristiyaanete giddo. Mannunna mannu mereero, beetekiristiyaanete ammanaanote mereero, wole daga mereero gibbo kayisaahu qaale coyiraahu wo'miyo ammanaanote mereero. Roduuwa'ya ninke loosi araarsa. Ninke loosi araarsate. Araaru looso uyinonkeeti yaanno. Anabbabe hakkoye maxaafa layinki Qorontoosi 12 12 25 geeshsha nooha. Yesuusi ammanno baalu haaro kalaqamaati. Birewu geerchu baeo xa noohu haaro baalu haaro ikkiyo Yesuusinni. Yihu gedensaanni Yesuusi Beettisi Maganu Beettisi widoonni qole tenne araaramiyonke tenne alame araaramiyo yihu gedensaanni ki'nerano araaru sokka uyino'ne yaa. Ane loosi araarseemmoho yaate. Araarsitaari maassantiyoreeti Magano la'annona matsaafu gaari. Araarsitaari maassantiyoreeti Magano oosooti yinanni. Maganu oosooti yinanni insa. Araarsitaari Maganu oosooti. Maganu ooso loosi araarsate. እና hige hige yeemmoti tenneeti Magano ammannummo barra uyinonkehu loosuno hakku loosino alame Maganu ledo araarsate loosooti. Alame Maganu ledo araarsineemmo wote manna Maganu ledo araarsineemmo wote ku'u ledo no araarsinanni hee'noommo yaate. Mannu Maganu ledo araarami yaa mimmitu ledo no araarami yaate. Konneeti ninke looso. Loosonke hambe daanyoota ikkinonke, farandeemmore ikkinonke, gibbo kayinseemmore ikkinonke, uyinoyinke loosi aana uurrine uurrino tenneeti yaate hasireemmo. Paaster Mootichu maasterohe dancha gede asse tenne hedo xawisoottonkehu baxantinoyi macciishshaanonkenna daa''ataanonke Maganu ninkewi hasi'rawo heeshsho hasi'rawota calla ikkikki isi balaxe ninke daafira qixxeesse hasiisawo baatooshshe baala baate ninke masse woreyonke deerri addanka lowo deerraati. Mootichu tennera maassaminoha ikko hediyonke hedoyi hee'nammora isi kaa'lonke. Paaster Suffaw xa'mo yekkitaahu mittimma illete leeltawo mittimma Loosu leeltawo mittimma hiittoo mittimmaati? Hasaawu calluyita yaa callayita ikkitukkinni loosu leeltawo mittimma hiittoo mittimmaati? Mittimma daggaahu kiristiyaanu mootichu Yesuusi tenne uulla aana noote heeri heeshsho heeraa woteeti. Mootichu Yesuusi tenne uulla aana noote hiittoo heeshsho heeriyo? Xalala heeshshooti heeriyo. Cincate wo'mitiyo heeshsho, shaqqillu heeshsho heeriyo. Hattoo heeshsho hee'nayi wote illete leeltawo mittimma mannu baalu la'awo mittimma daggawo yaate. Hawaariya Phaawuloosi Filiphisiyusi 2:5 aana Yesuus Kiristoosi aana no Yesuus Kiristoosi wodani ki'ne giddo no heero yaa. Yesuusira noo wodani ki'nera no heero yaa. Isi wodani heeraanke woteeti manna baalaho xabbe leeltaati mittimma daggawo ikkina dodumbeennati. Ninke mittoho yineenna woy mitto ikkinammora anga kayinseenna dikkiyo mittimma daggawo. Baalunku Yesuusi wodana afi'neemmo woteeti. Cincate wo'mineemmo woteeti. Shaqqilluyi wo'mineemmo woteeti. Efesooni 4:4-9 kiiroyi kayinse goofimarchu geeshsha la'neemmo wote mayyaanno? Kunni daafira kapho baala ki'newiinni hooltine mitto maala ikkinoommona halaale hasaabbe yaanno. Kapho hooltine. Tini alame kapho alameeti. Beettu annaho naamate ooso kaphitawo alameeti. Galte galtesira kaphitawo alameeti. Loosara worroonnihu loosiisaanchoho murrichisira kaphawo alameeti. Tini alame kaphuyi wo'miteyote. Mannu kaphikkinni mitte saate hasaawe didandaanno. Bakka kapho. Maara kaphinayiro dafo mito mito wote xaqqamaachira kaphinayi mito mito wote waaga afi'nokkirichira kaphinayi. Kapho ki'newiinni hooltine mimmitu ledo halaale hasaabbe. Mayira mikinaate kulayi mayyaanno mitto maala ikkinoommona. Mitto maala ikkinoommo daafira yaa mikinaate kulayi. Kiristiyaanu mitto maala. Mittu maali mimmito dikapha. Xa tini surre'ya tenne angate kaphituro ani qarru aanaati noommo yaate. Giirate gedeerichi no, iibbiyori gedeerichi no, ayi ikkatari dino na angati marte amadikki fii yite coyidhuro kaphu sokka sayissino daafira giirama anga'ya giirantaa yaate. Bisu wolu bisira anga lekkate lekka angate dikaphita mitteenniti loosawo yaate. Mitto biso ikkinoommo mitto maala ikkinoommo daafira mitto maala ikkinoommo daafira kapho ki'newiinni fushshitine huntine halaale hasaabbe yaa. Hakkuyi gedensaanni mayyaanno ተቆጡ ኃጢአት ግን አታድርጉ። hanqe cubbo kayi loossinoonte hanqitine heedhineenna arrishsho oonke'ne yaa. Hanqe hanqo faqqandoonnihu danchu hanqino bushu hanqino. Hanqaa hoongeeti togo ikkine ba'noommohu. Hanqa danchate. Hanqaa hoonke Maganu. Kiristiyaanaho yaa sammee muushshi yaanni haraaha dikkiyo. Hanqate hasiisaawa hanqaaho yaate kiristiyaanu. Halaalu goraawate muushshi dinayi. Halaalu goraawate muushshi dinayi. Doso'linayi. Mayra togo ikkinohu yee coyira noote yaate faqqandoyete yaate. Mootichu Yesuus Kiristoos beetekiristaanete daddaltaale daddaltaare laayoote beetekiristaane beete meqdese ee diso'liyo dihagiidhiyo muushshi dino shorrew noonsata la'ne Maganu hanqitaare batisonke beetekiristaanete giddo. Di uminsara hanqitaarena di maalu hanqo hanqitaarena halaalu goreyo yite Maganu halaali goreyo yite mannu baddalamiyo yite hanqitaare kae hanqe cubbo loossinoonte hanqitiniro kayinni hanqitine heedhineenna arrishsho onke rakkine araaramme rakkine tirre yaate. Rakkine tira hooggiro hoogginiro maati ikkaahu sheexaanu iddile afidha kaayyo afira. Hakkoye wonaata shiinqicco gibbo mereero ee kaajjishawo yaate. Hemaanono iddile kaayyo afidha hakkawote. Hemaanono kaayyo afidhe hakku coyi xeertire hadhaa gede assitawo daafira arrishsho onke'ne yaa rakkine araaramme yaate. Hakkii ta'e Galaatiyaho leenna lamete aana ku'u ku'uyiha duha rodii'ne duha duqqe yaa. Ku'u ku'uyi duha duqqe. Ani 10 kiilo duhe noommoro atino duha afirootto hige ate duhi 6 kiilootiro anehu 10horo ane 10 kiilo atehu hakkonte harattote ane duhi shotawo yaate. Ate duhi shiima ikkiyo daafira anehu lowoha ikkiyo daafira kaa'lie yaate ko'e kaa'lo. Rodiisi duha duqqo. Rodiisira duha woroonke anaho duhisi aana wole duha ledaaha ikkikkinni duhasi shotisaaha duhisi shotawo gede assaaha ikke leella. Hakko riqawote beetekiristaanete giddo leellitawo mittimma dagga. Kaphu ba'aawote busha assitaare hanqinayote halaalu gorawote hanqinayote roduunniha duha duqqinayote uurrine misha agurre uurrine farada agurre shiqqine irkinsayote halaalaanchu mittimma daggaho hatto ikkiniro. Umi Pheexiroosi 3 na 3 xaano kiiro 4 aana meentoho xaafayi mayyaanno ki'ne meento ki'ne biinfilli iimiidiya calla ikkoonke. Umo amaxxatenni shurrubbunninna koye maccate wodhinayi worqenni biinfilli'ne hakkuyi calla ikkoonke. Giddoodi biinfilli heero'ne wodanunnihu hakku labballohono loosawo yaate. Maganu laahu wodana mannu iimido laaho Maganu giddo laaho. Magano dogate didandiinanni. Giddo xurre gobbaado biinfiro Maganu giddiido la'a Maganu ikkiyo daafira iso dongayi hee'no yaate. Dogate wo'naallayi hee'no yaate. Ki'ne biinfilli giddoodiha ikko giddiido ikko waannu hakkoyeti. Hatto hattoore assineemmote. Assineemmoha baala Maganu ayirrinyira assineemmote. Illete leeltawo mittimma daggawo yaate. Kaphu bairo busha assitaare hanqinayi wote dancha ikkina bushu qaali afii'ne fuloonke yaate. Bushu qaali afii'ne fuloonke. Bushu qaali afii fula hooga woteeti mittimma daggawo. Hakkuyi gedensaanni 4 fooliishsho Efesooni 6 na 2 kiiro aana la'nayi wote 6 na 1 na 6 na 2 la'nayi wote መራራነት Hatto yaa mayyaate bitterness. Mitu mitu manni qaraarate afoommona mayyaate mitu mitu manni bire shiimu ikkeenna hee'riore ikkiyore qaagayi sammi yee hattee calla kiidhayi hee'rawo. Bitterness እሱ ነው። Bire ani shiimu hee'reenna eweli tenne tenne assiyoe lemuu diro albaa ikkiyoricho hakkoye galagalle galagalle iso iso kiidhinayi unuuna qansi'nanni lophaa gede itisi'nayi hayikkisi'nayi hattoorichi togowe ikki hattee habbinoonte ani diiwe hawoommo taaga ikkiricho yinayi hattee qaangayi heerate yaate. Mito mito wote manna araarsinay wote giwamiyoha araarsinay wote hanni makkootto yinay wote ku'laarichi bire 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 lemuu sajjuu diri albaa ikkiyoricho ku'laawo. Hakka wote ani diiwe ilamoommo yitawo ajawo dinoommo yani hakku isi ku'laa qarri ane diri aliidiho mito mito wote mito mito. Hakkoye giidhinayi honsayi wote mittimma ikkite dagga agurate agurate na hanqu canca xono bunshe afii'neyi fultoonke mimmito gatona yiiyye Kiristoosi gatona yino'ne gede mimmito gatona yiiyye hattoore ikkinayi wote illete leeltawo mannu baalu la'aoti mittimma daggawo yaate. Paaster Mootichu Batse maassirohe dancha gedeeti Maganu qaali xawayinonkehu lame xa'mooti gattaae. Umiti duucha ikkine hee'neyi addi addi mayimma heedheennanke kayinnilla mittimma hiitto ikkite daggara dandiitawo? Hanni duuchimmate giddo noo mittimma xaano xawisattonke. Xa mittimmate daafira hasaambeemmo wote kiristaanu mereero ikkitara hasi'neemmo mittimma hiittoote yiniro hee'noommo gede ani ane ikkoommo gedeenni atino ate ikkootto gedeenni iti mittimma daggawo ikkina ani anenee agurate dandeemmo ani ane ikke kalaqamoommo disoorrameemmo. Hatto yaa mayyaate xa mittimmate yinayi wote koye timirtete mini mine qaaqquullu uddiraati yuniforme mittu ayinate loosiwaanni uddi'nayiti hattoo mittimma dikkiyo mittimmate yineemmo. Ani ane ikkoommo gedeenni atino ate ikkootto gedeenni yaate. Ani ate ikkate dandeemmo atino ane ikkate dandaatto. Beetekiristaanete ofollineemmo wote mitu mitu PhD digiri afi'nohu mitu mitu elementarete timirte calla afi'nohu no umi daraja timirte gudeyokkihu mitteenniiti gufi'neemmo. Addi addi ayinati mine ilammoommoreeti. Addi addi ayinati mine ilammoommoreeti. Xa mitteenni gufi'neemmo wotenni hakkoye mitte ikkate didandiineemmo duucha ikkinoommo gedeenni babbaxxinoommore ikkine hee'nenninni mitto assanke assitaanke guddayi aanaati mitto ikkineemmo yaate. Coyi'rammichuno no sammiimuno no beetekiristaanete giddo. Sammiima coyi'rammicha ikko ane gedeeha ikko yaate dandiinanni. Coyi'rammicha sammiima ikkawo gede ane gede mayira ikka hoogiyo dinayi. Maxaafu qidduusete xiqise tiro nafa addi addiiti. Ani tireemmo gede asse tiro baalu yaate dandiinanni. Badooshshinke noo gedeenni hee'reennayi mitto ikkate dandiinanni yaate. Mitte assitaanke guddayi kayi lowote. Xa tenne timirte giddo Roome 14 mittete kayisse leete geeshsha noo hedo aana coyi'rate hasireemmo. Phaawuloosi mayyaanno? Ammanate daafurinoha ammanate aana faraddinoonte. Mitu mitu baalare afirire itara itiro gidde dino yee ammanawuno, mitu mitu kayinni baatto fushshiteyore atikilte agur ikkina maala itaakkihu no. Baatto fushshitawo atikilte calla itaahu itannokkiha mishoonke. Itaahu itaakkiha mishoonke, itannokkihu no, itannohu no itannokkiha mishoonke, ko'e mishoonke. Maala itaahu baatto fushshiteyo atikilte itaaha mishoonke, baatto fushshitawo atikilte itaahu maala itannoha mishoonke. Maganu baalanka haariyoona ki'neno haadhe yaa. Hassawete aana faraddinoonte yaa. Xa hatte beetekiristaane giddo addi addi ayinati manni no yaate. Jawaatuno no, ammanate laafuno no, maxaafaho laafaho yino, dakkaamanna birtino. Beetekiristaanete giddo. Ammanate laafa ikkehu jawaata mishoonke, jawaatu laafa mishoonke. Xa hakko intarichi aana kai qarri maati? Roomu ammanaano giddo xa tini Roomu ammanaano bashsho dagatewiinni daggeyo, dagate noo wote addi addi ayinati magannara kakka'litaari daggeyo. Kiristoosi ammantu gedensaanni magannate kakka'la gatteenna Yesuusa guisira jammarte. Hakkuyi gedensaanni kakkalote gornoonniha intanso dintanni yitawo kirikire beetekiristaanete no yaate. Hakkiichi sa'e dikkote maala hidhinanni wote kuni ati kakkalote gorroottonso maaho gorrootto yine xa'mine hidhate hasiisawo yitaari. Hakkawaro mannu addi addi maganna guisirawo daafira dikko nafa fushsha maala hatte magannansaraati gorraahu yaate. Kunnira gamu ayi dikkote hidhinanni maala nafa xa'minikki itate dihasiisawo. Gamu kayinni dikkote maala hidhiniro kakkalote gorroottonso maaho gorrootto yine xa'mate dihasiisawo yitaari. Phaawuloosi mannu hakkoye maala sammi yee itiro wole magano guisiri yaa dikkeyo. Hudireyo daafira calla hudesi yannate hude calla qarriseennasi ito ikkina wole magano guisira dikkeyo. Kayinni hakku woloota ammanate jawaatteyokkire laafoota goddaasaha ikkiro bayyani hattoha kakkalote gornoonniha itanna afummobe yite wolootu godda'antaha ikkiro agurre mayi qarri. Kayita mitteenni heedhinayi wote tini guddaye waanna gatate xaqqantaa guddaye dikkiteyo. Hassawete badooshsheeti. Gamu maala iteemmo yii, gamu shaana iteemmo yii. Ani koye layinniho kakkalote gorrinoonniha ikkeyo daafira maaho gorrinoonniha afoommokki daafira xursiisaa ammana'ya kisaa maala itaa diteemmo yee giwi gamu. Hakkuri laafoota yino Phaawuloosi ammanate. Intaayihunna angaannihunni ganta halaweennansa Maganu mangise di shaanunninna di maaluyi e'nayite. Maganu mangise hattoota dikkiteyo. Kiristoosi eltonni calla. Hattee affeyokki daafira loosi'ya gateemmo ani yite heddaarino laafootaho hakkuri ammanate jawaatteyoreeti insa kissinoonte. Ittinaayirino itte, itaahu itaakkiha mishoonke, ku'u ko'ee mishoonke. Yiihu gedensaanni mayyaanno? Daafuraancho haadhe yaanno. Haadhe. Haadhe yaa mayyaate? Isi ane rodooti. Rodoo'ya dikkino yitinoonte. Ki'ne ittinare itaakki daafira, hedosi ki'ne hedonni gobbaayidita ikkiteyo daafira, ki'ne gedee ikkeyokki daafira dee'ni kuni ane rodoo dikkiyo yitine hakkoye mallaaddinoontena haadhe Maganu iso haariyoosina yaa. Ammanate kaajjokkiha laafa haadhe Maganu iso haariyoosina yaa. Hakko noo qarri lowo tenne beetekiristiyaane giddo. Ayyaanna wole ayyaannano no ayirrisaatina gamu tenne bashsho Ayihudootaho uyinoonni ayyaanna no Ayihudaawe ayirrissaati. Hattee ayyaana xa kiristiyaana ikkini gedensaannino ayirrisate hasiissaa yitaari ka'u dee'ni yitaarino ka'u yaate. Intayi sagale aanano angaarichi aanano qarru kalaqami yaate. Tenne guddaye giwantinootte. Ayirrisira ayirriseemmo yoo ayirrisiro hasiri. Ayirrisa kayinni xaqqantawo xaqqantaari dino gatanke aana abbitaari dino ayirriseemmo yiiro ayirriso agurresi hakkoye. Hakku yinoyi barri lamalki sambata lamalki barra sambata ikkiyokkita afate hasiisa. Lamalki barri sambati 10 hajajo giddo mitto ikkiyo daafira mit gibbo dino hakku yaate. Xa tini koye sagaleno gibbo kayissuti koye anfire manchaame harre hamashsho baala itte yaa dikkiyo gibbo kayissuti hattee dikkiteyo hattee aana ayino hattee hoolloyi sagale tawo mittuno dino mereeronsa. እና ko'ee aana faradoonke hassaawete aana ku'u aana hassaawe aana faradoonke hakku badooshshi noo gedee heereenna waannurichi aana mittowe kuni manni kuni shiimaaddarichooti badiyonsari waaga afi'nore dikkino hakkuri facci assitine agurtine ku'u ko'ee mishikkinni ku'u ku'uyi hassaawe aana faradikkinni itaahuno itannokkihuno barra ayirrisiraahuno ayirrisaakkihuno mitteenni heerate dandaanno yaate. እና ቤተክርስቲያንete mittimma aana coyi'neemmo wote baalu ane gedeeha ikko xiqise ani tireemmo gede asse tiro ani hasaaweemmo gede hasaawo amalisi ane gedeeha ikko ane gedeeha ikko aneeti afoommohu yinanni wote mittimma didaggawo yaate. Ku'u ko'oye ayirrise ku'u ko'oye yaannota haare mishikkinni ha'nanni woteeti mittimma dagganno. Paaster Mootichu Batse maassirohe dancha gede asseeti Maganu qaali xawissayi noottonkehu halaale coyi'rate ikkiro atino addi addi yannawa yiittonte gede diguma coyeeti konne manna babbadayi noohu xa kowiicho mereeronsano xa'mo ikke hasaawa ikke kaeo coyi Maganu qaali aana bikkinayi woyite jawa ikke leelliyo coye diikkiyo. Roo hedote hajaati. Hakko daafo ninkeno mittimmanke Maganu mini giddo noonke mittimma giddo addi addi manna ikkinoommonte gedeenni addi addi hedo heedheennanke addi addi doorshi heereennanke kayinnilla bayiru bayiru coyi aana gumu coyi aana mitto ikkine mittimma Yesuusinni gotti assinammo hasiisaata la'neemmo. Halaale coyi'rate ikkiro ammanaano wolu Maganiwa gorrinoyi maali aanano diikkiyo lowo geeshsha badooshshu kaeo. Kayi dikkote hidhinayi maali xa'mo kayinsonso kayinsonke kuni ayera gorriniho hiittoo gorriniho yine hakkoye xa'minonso xa'minonke yitawo hedooti ikkina sa'u xiinxallubbanke aanano kayinsummonte gede soqqamaasine addi asse Iyyerusalamete songo aana Buuxamino coye ikkiro wole maganna gorramasi hakko maali buuxamino coye ikkiro hakkoye ittaakki gede muro sayissewotano la'neemmona. Paaster dancha gede asse sayissayi noottonkehu galaxxineemmo. Goofimarchu xa'mo'ya ikkitaahu soqqanshote mittimma hanni malabbaaro xaano kayisattonke. Baxantinori macciishshanonkenna daa''ataanonke mootichu addi asse baalanka maassi'rayi noonketa anfoommo, ammanneemmo. Tini goofimarchu xa'monkeeti ninke ledo keeshshitinara mootichu baxilli koyinseemmona. Paaster mittimma soqqanshote aana yaannohu aana xaano hedo kayisattonke. Magano ammantinorira baalaho uyinoonnisi sokka no. Yesuusi uyinoti sokka. Ano soqqamaancho, atino soqqamaancho, baalu Yesuusi ammannohu baalu soqqamaancho. Hadhe tenne alame baala hadhine wongeela sabbakke. Hajajo'ya agartawo gede kultinanni, tamaarsiissinanni, rosiissinanni Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'minni cuu'e yee Yesuusi iso harunsitaare soyi sokka baalahooti yaate. Anerano sokka nooe, aterano sokka noohe, baalaho Yesuusi ammannorira sokka sokka no, konne maxaafaati lallambeemmo. Hatte sokka afi'no baali mitto ikka dihasiisaasi. Ane sokkanke mitto assitanke yaate. Ane ate ane gede sokka afi'nohowe yaate, ane gedee sokka afi'nohowe. Wole sokka dinonke ninkera, sokkanke mittete. Hatti sokkanke mitto assitankera hasiissanno. Mootichu Yesuusi tamaare isi ledo mittee noo wote aneeti aliidihu aneeti yitayi mimmitu ledo giwansanna la'neemmo. Macarrashaho nafa mitteenni ittayi heedhe Luqaasi lemina lamete na lemina shoolete Yesuusi reyara albaanni macarrashu sagale mitteenni ittu wote nafa wodaninsa giddo noorichi maati? Ayeti aliidihu aneeti aneetiwe balaxe dawommo aneetiwe mooticha Yesuusira lowo geeshsha shiqoommo aneeti aliidihu hatto hassaaweti noonsa. Yesuusi reyote kaihu gedensaanni kayinni hassaawensa soorrantinota la'ne hatte agurte soqqamaasinete looso mittenna tonaa shoole la'neemmo wote mittu wodani ikkite huuccattote jawaattu yaa taagare agurte maara sokkansa noonsa daafo babbadanturo sokkansa gumulo iillishshaakki daafo yaate. Mitto ikkite huuccattote jawaattu. Ayyaanu dirranno'ne Yerusaalamete fultinoonte yinonsana hakko heedhe looso jammartukki balaxxe mitto ikkite huuccattote jawaattannaati la'neemmo. Layinki fooliishsho aanano soqqamaasinete loosira ayyaanu dirri barrano mitte hedonni noota la'neemmo. Maati konne mitto assehu? Sokkansa. Mitte sokka afi'no manni mitto ikkate hasiisanno. Mitte sokka dunke ha'nayi hee'noommohu konneeti. Ati duhoottohuno baalu mitte sokka afi'nohu mitto ikkate hasiisanno. Shiimaadurichi xaqqamaakkirichi aana giwamate dihasiisanno. Honsaa honsaana onte anga mitto assitaanke sokka no. Waannu waannurichi jawu jawurichi Yesuusi Kiristoosi callu gatisaa ikkinota anino ammaneemmo ati. Yesuusi cubbinkera reyinota, iimira harinota, galagale daannota mannu iso ammane gataata tini baalunku ammanneemmo. Kuni maxaafi callu heeshshonke mammariya ikkinota, waanna ikkinota. Annu beetu qullaawu ayyaani noota. Maganu tenne alame kalaqinota. Me''e timirte no? Maxaafu Qidusete mitto assitanke. Hatti heedheenna koye shiimaaddurichi aana mayira giwammeemmo? Hakkuri worre agurre mitto assitanke sokka aana jawaante hatte sokka iillishate yaate. Na xa sokkate mittimma yinayiti tenneeti yaate. Mitteenni ofoltu wote hawaariyaate mimmito dikissino. Pheexiroosi ati ditaaga Yesuusi agurte Yesuusi sase kaadittoho ditino. Atte dikayiffe. Afidhuro majamara ani dikaadeemmo wolu nafa kaadino. Tenne galagale ani iso dafoommo yee sase hige kaadino. Hattee dikayiffe. Toomaasi ati dihuluullamitto Yesuusi aneeti reyote kainota huluullante leellishie yiitto. Yohaannisinna Yaaqoobi ati ki'ne togooreeti taaga ma'ne sokkine Mooticha Yesuusi Kiristoosira guraanna qiniite ofollate hasidhineeti ki'ne. Mimmitu ledo hatto tayi digiwantu. Hatte baala baalunku uminsa dhagge afidhinoreeti. Uminsa daafuro afidhinoreeti. Uminsa cubbo afidhinoreeti. Hakkoye baala agurte mitto ikkitino yaate. Xa sokkansa aana calla sokkansa sonkoonni sokka adhinono hatte alamete assite hiitto assite iillishsharo callaati. Hasaawa jammartino. Hakkuyi gedensaanni daafuronsa badooshshensa baala agurte daafuronsa affe mittu wodaninni qullaawu ayyaani dirransa gede huuccidhinota la'neemmona sokkanke mitto assitankera hasiissanno. Mitte sokka afi'no manni digiwama. Mitte sokka afi'no manni sokkansa daafira yee giwammummoro tenne sokka iillishate dandiineemmo mannaho. Mitto ikka hoongummoro sokka iillishate dandiineemmo. Sokkanke goddaantanno yine mitto ikkate hasiissanke yaate. Paaster Mootichu Batse maassirohe baxantinoi macciishshaanonke daa''ataanonke roduuwu amuwu annuwu lowo geeshsha maalalsiissahonna hagiirsiissaho Maganu qaali hedooti beeqqinanni keeshshinoommohu mittimma baalunkuyi roortinotanna jawa taje Yesuusi ninke ledo noota ninkeno Yesuusa ammannoommota baalunkuyi roore ammanshiishshawo taje mittimmanke ikkitinota la'neemmo. Hakko daafo tenne mittimma aana baalunku lowo illacha tunge ledo loonsammora hasiisaata. Ayyaanu qullaawi loosawo loosi aana umonke sumuu assine oa hasiissaata Maganu qaali kulaonke yaate. Mootichu tenne xiinxallo daafira maassaminoha ikko. Tenne mittimmayi umi beetekiristiyaane leellishshu mittimmayi techono dagatenna baalanko ammananke taje ikkinammora Yesuusi te uulla aana mannu baalu aana noosi hasatto daafira xawo ikkitino taje uyinammora Mootichu kaa'lonke. Daggahu lamalara tonnikki xiinxalloyi ledo ikkineemmoha ikkawo. Tonnikki xiinxallonke birxichi yaannohu mittimmanna mereerohono mittimma gufidhaa woyite noo coye la'neemmoha ikkawo yaate. Baxantino roduuwa tini xiinxallo ditogoo qaaluyi woyi dimtsetenna viidiyote calla ikkikki borroteno nootanna interneetete aani hattonnino attamante matsaafuyi Amaaru afiinni noota Ingilizete afiinnino noota xaa geeshsha kullayi hee'noommo'ne. Interneetete kaayyo afidhinayiri Amaaru afiinni myshalom.org Ingilizete afiinnino ssnet.org yitawo teessoyi afidhinara dandiitinayi. Mootichu baalante maassaminoha ikko. Tencho xiinxallonke gudate Ane leyo Magano galanteemmo. Annankenna mootichanke oottonke kaayyo daafira bayiru baxillikki daafira alame huluullante affaa ikki kaadde affaa ikki taje daafira hakkuno mittimmanke daafira galaxxineemmo. Annankenna mootichanke mitto ikkine ka'ne dagate baala ate leellinshammora ninkeno ate afate wo'minammora kaa'lattonkera huucci'neemmo. Addi addi basera addi addi daninni noo macciishshaanonke daa''ataanonke addi assite towatattora la'attora baalanka kaa'litenna kaajjishshe gordu minenke iillishattonkera huucci'neemmo. Gobbanke daganke baala maassirattora beetekiristiyaane addi assite maassirattora huucci'neemmohe galaxxineemmohe mootichinke Yesuus su'mi ameen. Paaster mootichu maassirohe roduu baalunku maassamme daggawo lamalara xaandammo geeshsha heerun. Yesus tolicho urre walchokki ganganana urosimaachishite paanitosroe auna ati baatya fotoya nugusuita urosi walchokki ganganana megge faanitosi ወይስንግበና አጉረዱን ባራይጊ አቻኪሜ ገዳይ አፎቶሮአልንቃግ ኢየሱስኖ ለዶኪ ኢየሱስኖ ሚነኪ ኢየሱስኖ ቃየኪ አነ ላይሪ ሾኪ ላይሪ ሾኪ።